Thomas ydw i, a heddiw wi'n mynd i ddangos i chi sut i fynd ati i wneud colir ar y thema Cymru. Felly, ar gyfer y golwg yma, mi fyddai i'n defnyddio'r canlynol. Paent wyneb du, gwyn a gwyrdd, brwsys a sbwng, dŵr ar gyfer y paent wyneb, a stensil. Dwi wedi creu'r stensil yma. Ffordd hawdd o gwneud rhain yw mynd ar y we, wylo llun chi'n hoffi, printio fe allan a torri'r patrwm allan fel dwi wedi wneud. Cofiwch ofyn am help oedolyn wrth dorri allan. Dwi wedi defnyddio papur arferol, ond mae yn haws os oes gennych cerdyn, ond peidiwch y phoeni, mae'n gweithio gyda papur arferol. Ni'n mynd i greu siap crwn, ond un pigog gyda paent wyneb gwyn a brwsh main. Mae fe hollol i fyny chi yn ble i chi am wneud y siap yma. Dwi'n mynd i wneud e ar fy moch, ond peth bwysig i gofio yw bod y siap yma yn digon fawr bod eich patrwm yn gallu fynd o fewn y siap yna. Felly dwi angen i fi siŵr bod y siap crwn i yn fwy na'r patrwm yma. Peidiwch a phoeni os nad yw'r patrwm yma'n daclus gyda chi, byddwn ni'n mynd nôl ato ar y diwedd i gymennu. Nesaf, mi beintio tu fewn i'r siap yma wi newydd greu, gyda rhan uchaf yn wyn a rhan isaf yn werdd, yr un peth â cefndir baner Cymru. Symud ymlaen i'r stensil. Felly, be ni'n mynd i wneud yw rhoi'r stensil yn erbyn y patrwm ni newydd greu. A beth sydd yn bwysig i gofio yw bod ni'n wneud yn siŵr bod y stensil yn agos i'n croen. Ni'n mynd i gymryd y sbwng damp, dyn ni ddim eisiau gormod o ddŵr. Os mae gormod o ddŵr, dyw'r stensil ddim yn mynd i weithio. So'r cynlleiad o ddŵr sydd angen i chi allu cael y paent ar y sbwng. A chi jyst yn mynd i tapio'n ysgafn nes bod y lliw yn dod allan. A dyna ni'r patrwm. Peidiwch â phoeni os nad yw pob rhan wedi dod allan yn glir. Beth allwch chi wneud yw cymryd paent brwsh main a llenwi mewn ble bynnag sydd heb dod allan. Neu os oes rhan wedi dod allan o chi ddim eisiau yna, yr un modd allwch chi fynd ar gwyrdd a'r gwyn yn ôl i guddio'r rhan yna. Chi'n cofio fi'n gweud ar y dechrau peidio phoeni os mae'r llinell wyn ddim yn daclus. Wel, nawr, i ni'n mynd i fynd dros yr llinell wen yna eto, fel ei bod yn sefyll allan, achos fel ydych chi'n gweld, ble mae'r gwyn, chi fawr yn chi gweld llinell gwyn rhagor. Felly ni'n mynd i ail-wneud y llinell yna nawr. Dwi'n mynd i wneud y patrwm yma edrych fel i bod yn sefyll allan trwy ychwanegu cysgod. Y ffordd i wneud hyn yw defnyddio brwsh a chydig bach o paent wyneb du arno, ychydig bach. A mynd o amgylch y llinell wen ar y ochr allan a'i pylu i mewn i'n croeni a bach sydd angen. Gewch chi weld nawr faint ydw i'n rhoi arno.
dyna chi, paent Wyneb Cymru. Ond cofiwch, allwch chi wneud unrhyw patrwm chi moyn. Fel chi'n gallu gweld, wi wedi creu rhagor o stensilau. Mae gennau draig a daffodil. Yr un dechneg a threfn wi wedi defnyddio ar gyfer rhain a beth nes i gyda hon. Dim ond newid stensil ac ambell i liw wi wedi wneud. Tybed pa lun greuwch chi? Gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau'r tiwtorial yma. Diolch am wylio. Hwyl!